Hingke bayap song bahai tongmai norok kha khayo jotno norok kaham tongmai na hanoi hingke hai na hai asuk dini pore norok ni bagoi upcoming kobro music teaser video no yang explain video tv ga kwbangma jora dugai norok ani video no yang dokna amo hingke yang jora mai ni bagoi video rok snamai yang dokha hingke hai na hai tini norok ni bagoi kobro music video upcoming ni tiyai ang tini video snam tubuka norok video no paithak jora nai tongdi hingke bo channel release knai sungo jota video ni bisingtwi jung tini saiman lainai bo channel release knai bahai ke nai man ke channel ni mung ke norok description o link man nai norok channel thangai norok visit khainai di norok tumung no channel norok subscribe khaija ko ke norok subscribe khaidi tamani ke je pro music video upload khang kai o channel nai norok dak dak nai man nai channel ni mung kai umsa studio o channel norok nugui man nai ke norok o channel norok nung man nai o music video ke norok nanen tapudi kha khayo norok jotono o music video no belekhe no naitok jana henai bo haino kha khayo o music video belekhe no naitok nai naising tongo o music video nai na bagoi norok nanen tapokde haidi hingkai video ni clip sa naina lainai hingke bai sonoro nugui mangkhana video to belekhe naithoknai music rok bo khana tongo gan bo khana tongo khe norok nugui mannai sini Dravid bai Kakuma Riangni music video norok nugui mannai hingke tapokdi norok naini gai tini bagai asunungnai video no sajak khangkai norok like khaidi tumung norok hasuk sana musung khangkai norok comment box thangai comment khaidi tai channel o katalong bo khangkai norok subscribe khaidi gai tini bagai asunungnai